Jeppi með 3 ára gömlum dreng innan borðs rann niður bratta brekku á Eskifirði í gær og hafnaði á trjám nokkrum metrum fyrir ofan íbúðarhús. Drengurinn slapp ómeiddur. Það var klukkan 7 í gærkvöldi að Sjafnar Gunnarsson, 3 ára gamall Eskfirðingur, klifraði inn gluggann bílstjóra megin á bíl foreldra sinna og tók bílinn úr gír með þeim afleiðingum að bíllinn rann, eða réttara sagt fór í loftköstum, niður grasigróna brekku með það bil 50 metra fallhæð og hafnaði loks á 5 metra háum trjám. Trén eru aðeins nokkrum metrum fyrir ofan íbúðarhús og var það mikil mildi að ekki fór ver. Drengurinn slapp ómeiddur nema hvað hann með marblett á baki. Bíllinn stóð hérna og hann hefði getað náð honum úr gír og hann rann hérna niður. Og var á hjólanum alla leiðina og hefur ekki... Og sjóra hefur eitthvað ekki beigja? Nei, hjóra Runa? Að hann lendi á trjánum? Það heimur. Hún er það? Stoppaði þar á og vast þar. Hann hefur ábyggilega haldi sig bara í stýri það því að hann var strax út um hliðaglokkan. Hvernig eru þið var við að hann væri farin bílinn? Strákarnir komu hlaupandi upp heim og sögðu að Sjafnarhöfði fara með bílnum mína niður. Maður hefði náttúrulega sjokk, alveg. Það sér ekkert á drengnum? Ekki neitt. Smá marblettur á bakinu og svo er hann bara eitthvað dasaður. En einhverju luta vegna og það er sér að ráðast að loka glugganum bílstjóra meginn í dag og hreyti veðri. Og drengurinn, hann mærti þess að klifra inn í bílinn, tekur hann dýr, sennilega hefur hann ekki verið í handbrjóðsvegjum, ég man það ekki, hvort ég leta hann í hana. Og svo rennar hann þarna fram á og ég held að það sjá bara hver maður sem að sá hér aðstæður og skilja ekki hvernig hann fór að fara þessu leið sem hann fór á hjólunum og það er, hann hefur sjást meira og minna verið á aftur, hann fer aftur bak niður sko, hann hefur ábyggilega meira og minna verið á aftur hjólunum bara. Drengurinn, hann hefur greinilega gert rétt úr því sem komið var að ríf halda sér í stýrið, veist það, svo blessunlega vildi til að hélst á hjólunum. Myndirnar og viðtölin tók Þórarinn Hávarsson á Eskifirði.